Ingedo. Sicela uncedo mna kasinto zonke Thixo kasimeli. Ngena nongena kwethu uThixo kodwa umboniswa. Yihlathi kube phakathi kwethu kule nkonzo. Asinakwenza nto ngaphandle kwabo Thixo sezulwini. Sivuvuzela amandla nenkuthalo. Usinike abakhunga sidumise ngosemhlabeni. Sikhokhela baba kule nkonzo siyacela Nkosi ngegunya lamandla lonyana uphela kwamzeleyo udebe naphakathi Nkosi. Amen.
Amen. Amen.